Wang kedei kung kalam tei, wang kedei kung kalam tei rei tew. Kesa sui sui ge, cheu ze, kahap le bam, kesa sui ge misui le bam, cheu ze, lung kepechup ze lungbe kedei lei. Mâ pela ne heli ki wang lei na, anui le misui pat lak lei dau gu lei. Leu le anui sui ge mai ra kanggiabe. Anui zu ramme peta pe gu ibe tew ra pei ziene. Misui pat lak pe nia lei. Kedeiperei dau de ning ai ne lung lesi ge rabe. Kedeiperei ge tâtew rabe, tat rabe, wang rabe, mâ si rabe, rai rabe. Kedeiperei gu lungning zene, anui lung tew de sit bam gu lei. Nsuak nang ze kelum du kelum nang la, misui pat nang la bam kagene. Hera du samsang de lu ma. Hera dage anui tau tew ze pau nchi lu ma bam kagene. Pe gu tingmik wang di lei tau na. Anui pau siabe. Anui duang gabe. Anui peli de tew lak tibe. Kacheube tingnai mipui wang gu lei. Kedeiperei du na pau ning ning hereu mak ze. Tei lu buibe ngau lu zai, sa lu buibe ba le, ntui lu buibe ning ki lu, nang bam kebuibe bam zai, Hera tâtew mi tew lau, ze ra. A ta gu tew mi tew bam lau, ze ra. Achu nung mi bam lau, ze ra. Chine mai, Nairam, Peren Town, Zeme Baptist Church, aige, kenei mipui peume. Anui hangge i kakesangbe tingnai mipui, mai anui dau lu lei. Misui sang lei, Hera gu tu kak tew mi ni mai. Nang gu chubang le tau mak ka lei la lei nui. Lazar be chubang le gene Lazar be su gum ze. Nang dage chubang ze lu tu di mak ka tingkim tat kai la lei. Chipau nda gene lung ma ge chukang bamme ze. Lu tu di mak ka, i ring ai la ka kacheu bam zene Lazar be du bang kia ge si ra lei ze lei. Kei, anui lungpie kei, Hera ne rang lamui. Aige, penui pum ma la lei, penui lung ma deu sang la lei, rang lamui da ne. Sau lau. Rasam ngking ge pe lung gu mak la lei zeu. Mpau se sang lei na ra. Kangking lu ge nang lung tew pang tu ni lau. Rasam se lu ge nang su nang pau tu di lau. Nang ne tekeu ta mak mei ya rasam sa bambe nang seu bam mak ku lei. Seu bam mai du lei. Raki wang lu ne rasam seu zang lu. Nang gu lesiki le rasam seu ra. Bazar ge le rasam seu ra. Helung li ra ba ai du lei na. Ring ra sam ne sa ki lei ze. Tube tia pa sa ra ki mak lei ze. Ring ra ba ga ne sa bam lei ze. Ring lei lei ma mai ge. A dage nang dage kau bam lei. Chize tu di. Che ma ka ne ring ra. Helung keneube tew su la. Ning e li de ze wa ti be ringting ge bam su la ram na. Simi sima lau. I nung chu nggia gum ze, mai ge wang du ze i nggia lei. Mai ge, pesui ze wang dage, tew pa ni de, tew lei. Ze ni ramme, kesiabe, Hera ramme tew pa di ze. Abraham ka samsangbe samsang lu ze. Abraham lume ka telingbe ge teling lu ze. Petame te ra, tinggîmme te ra, kacheu ge ziene Christian de lei. Nangnui ne a kuâ peu lei, a lui du ze nzu kap pei lei za, pie de lau, kibe nangnui du, i, nangnui ne hezua gai bei, zai a kuâ peu bei zai a, kedeipeirei gu rasi kibe benai, nang tew ze bam ra ngau gu de lei. Isaiah chapter 1 verse 19. Hekuâpeu bei zai na. Se du Tingwang. Nangnui ne hekuâpeu bei zai na. Kedeipeirei rasi ze nang tew bam ma gu lei. Nang lungdau bui bam ma pe sat ge i ne su pei gu lei. Chige mâ ta leine Tingwang gu se kangge lakbe hingnam ze kai kua da lei. Samsang sa lau, chine ra lei lu lei. Nang samsang sa lau, Hera gu hingnam lu lei lei, nang samsang sa lau. Nang ni samsang sa. Sa lau lei lei. Abraham gu lesson ge sene sa sa ke Abraham ka samsang gu ni samsang hangge. Chidi anui mâ ma wa ga lei. Hangge ta sing de lei, chidi anui ma cross gene. Anui rune anui tew ti rip ka da lei, ka da chigene. Pau rui gene healing wang di da ze. I sam kedui ne sa da di ze. Healing ze wang di lei, anui rap ze healing tew gu ra, anui ra wang di lei. Tewne me nam nam lei, lei lam lei, bam lei, se di lei. Pau zene anui healing tew di gu lei. Chuna pe sing rui gene lu su pei ta ai lau. Pei pe zai ne tew ba ba su sene ting ze lau. Sam ta ai lu lau. Nai lu pei ne tew dai lu lau. Ai nang lu pei tew ra ai lau. Nai lu kie da lui, pa lu ba si lu ze lui. Lung ge lung chi ka tew ki lei. Nai lu tew lei sui ne, sam dum poi ne sa lu lei. Healing program ni lei. Praise the Lord. Hallelujah. Nei lau, nei lau, nung mi lau. Anui lung gene nei gu rai mak ga da lei. Nung mi rai mak ga samzai ge tewchi ra nui. Ngking ai lu na, keneibe du mak ga, samzai ge pui ra nui. Samzai le mak ga ring mak nui. Hera gu hingde, Hera gu samzai. Anui pui lu mak lei a, tingkim mak mak nui. Tingkim ta rabe pui gu lau, samzai. Hepuapeube, chipaube tinggîm pui lei, hepuapeu mak ze mi zai pui lei, hepua kenabe la lu lau, tinggîm te gu lei a samzai ge tat lau, Abraham ki tatbe pui ge tat lau, Abraham chai sui lau, seuka pa ne tinggîm tat mak lei. Chine anui lungge nei rai lau, nung mi rai lau. Abraham kasamsangbe ziegene, Abraham hepuapeube ziegene, pe ki le tinggîm tat ta, kedeiperei le lung kabe mi mak da, pe haibe hing le kedeirei lungpui di lei. A hai hing le lungpat gu lei, a ki le kedeirei hera le ngau lei, a ki le tinggîm tat gu lei da mai, nei lung sua kai lau, nung mi lau, Abraham pui ge tat lau. Aize kenui lei.